Дыууын ӕхсӕз азы сӕххӕст Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» равзӕрдыл. Телеуынынады кусджытӕн бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы президент Бибылты Анатоли. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй телерадиокомпани 20 азӕй фылдӕр лӕггад кӕны республикӕйы цӕрджытӕн. Уӕдӕй нырмӕ фидар бынат бацахста Хуссар Ирыстоны дзыллон информацион раззагдӕр фӕрӕзты хсӕн. Телеканал рухс куы федта, уӕд зын рӕстӕг уыд, фӕбӕрӕг кодта Бибылты Анатоли. Фыццаг хатт комкоммӕ эфиры куы рацыд, уӕд ын бантыст информацион ӕрхъулайӕ фервӕзын. Ӕгас дунейӕн дӕр радзырдтой республикӕйы ӕцӕгӕйдӕр цытӕ цӕуы, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ дӕр Иры адӕмы хсӕн хъуыстгонд у. Алы бон дӕр сын телерадиокомпани цӕттӕ кӕны алыгъуызон информацион программӕтӕ ӕмӕ ирхӕфсӕн равдыстытӕ. Паддзахады куыстӕн аргъ кӕнынц, ног проекттӕ хӕссынц сӕ кӕсджыты размӕ. Бибылты Анатолий ныфс бавӕрдта, кусджыты фӕлтӕрддзинады руаджы телеканал дарддӕр дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй кӕндзӕн йӕ куыст, уыимӕ ма хуыздӕрӕй хуыздӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани байгом кодтой ӕхсӕрдӕсӕм мартъийы 1994 азы. Хӕсты фӕстӕ йын нӕ уыд ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ, стӕй техникон ифтонгад дӕр, фӕлӕ ӕнгомдзинад ӕмӕ разӕнгардгӕнӕг амӕлттӕй размӕ рацыд. Уӕдӕй нырмӕ йӕ авналӕнтӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр сты, эфиры гӕнӕнтӕ та бӕрнондӕр. Кӕд уый раздӕр хабӕртты рауагъдӕй арӕзт уыд, уӕд ныртӕккӕ фӕхъӕздыгдӕр ӕндӕр программӕтӕй. Алы бон дӕр эфиры хабӕрттӕ куыд иронау, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Телевизормӕ кӕсджытӕн ныр фадат ис каналмӕ кӕсын райсомы аст сахатӕй фӕстӕмӕ. Разынд ӕрыгон фӕлтӕр дзы йӕ къух куыд бакодта, уый дӕр. Уӕдӕ Ир ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кӕны нӕ телекомпани Осетия Ирыстонимӕ дӕр. Бӕрӕгбоны фӕдыл сын мах дӕр нӕ телеканалы номӕй арфӕ кӕнӕм. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, дарддӕр дӕр сӕ куыст афтӕ ӕнтыстджын куыд кӕной ӕмӕ кӕддӕриддӕр хорз хабӕрттӕ куыд хъусын кӕной, уый.